Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Non malom social media along isi a videos clip kachetang klup do, lake kopi a videos ma pulo tangte, inut Karbipi parok along kekadut. Alanglitum abangke tomtom pensi kedamji aphan kabor-i lason bon. Sitame hadak arat atum chepangrum chepangrum amatsi khangdun cheklo. Lapen ladak karju kapatini lason kadokave ta dolo. Amatsi hadak kedo arat atum ta isi akechok damde abangke inutvet hadi arju khet khedet chokprek jam amatsi halaso videos along abang hadi kopi apot tong arloso abangke katdun lone, lapen ke amen koson lone, lapen konat arong aso lone, lapen ke katdun binong lone, lapen abangke ajirpo chot lone, chinidakdedetlo. Hala alam arjan along ateng pulo tangte. Sitame comment section along langdam pulo tangte penang an atum abangke la arloso aphan kiputot ke kipuchoi lason dolo he. Isi abangke Karbi akhei si, Karbipi si bang parokso aphan kedo pu alam lo mati. Lasi isthe alam pudamji pu abangke ili Karbi Karbangso ta isi khei kangthim lo. Itum ta e-culture do, jutang jubat elam eki lapen ke pindeng sumpot ta itum ta bang akhei itum ason hadi kangchoklong akhei pinak. Lasi itum along pindeng sumpot pen danglok, elam eki pen danglok, lapen ke jutang jubat pen danglok, lapen ason kaprek kaprek tame itum along ta chepedor lim un. Lasi ilitum khei aphan chelangdam pulo tangte bang akhei atum pen so-arlo atum ta delo, pinsomar atum sitame bang akhei atum pen abangke kachepadon cheparapdun tik ai nangne, athe abangke itum methang khei jan angbong ta itum chepador un. Athe abangke hula jutang jubat pen punon, pindeng sumpot punon, elam eki punon, bang akhei aphan itum rongdamde pinlo. Lasi bang akhei atum aphan itum kerongdamde pin ason thakthak si la che-en chedo ahormu, pangri pangdon ahormu pusitame itum abangke bang akhei atum aphan rimredet pulo tangte mesen. Bang akhei atum pen chepadondedet pulo tangte mesen. Kachepadondet aphan abangke itum aphan thang kanahok ta avedetji sitame khei aphan abangke akanahok theduk. Bang akhei atum pen jongsi chepadon pulo tangte isi ma isi abangke akanahok dolo jo. Lasi akemesen abangke itum Karbi Anglong along ta pinso ke kavedet kali lapen abangke Karbipi ta kavedet kali mati di. Lasi emethang khei angbong si itum abangke un-an pen kachepedorji aphan abangke bor-i nangpo. Non halaso alam arjan along ta hedi. Hol arloso abangke buiklui tui ajat bon neli kelang ateng pulo tangte, thak ta thakthe ya he. Arju chek thak chek ya lapen isi abangke mentality la-an le keme-u lapuson ke kali bon. Lasi alam arjan abangke nangtum kadokave ta theklong tahai lo. Lasi laso a videos along abangke neli alam arjan abangke nangvanpipelo lapen paklangklolo nangtum aphan. Athe nangtum already ketheklong tangpo mati. Lapen anpar abangke che-share thubom nangnelo lason alam arjan abangke athe methang khei thakthak mati di. Lapu elam pen chebojai lote chokji ma pu ajat abang lo neli abangke. Sitame kedamtang arni ta hedi penang an la bang akhei atum pen lam kelang phong kepho kesung keboi kepho lason abangke dopiklo itum Karbipi atum ta lapen Karbipo atum ta. Lasi ilitum aphong aphong bang akhei atum pen kesung kepholo pulo tangte bang akhei atum along abangke itum chongduk damlemdet lapen ke chepamelemdet nangnelo. Bang akhei itum aphan nangkachinek tang damnelo. Bang akhei itum aphan koson ho, bang akhei along hedi itum kesung kephodun tang damnelo. Aru itum abangke kachepasungdunji aphan, aru itum abangke kachepasungji aphan abangke hedi itum bidi abangke kher nangnelo. Itum ove kimi atum abangke. Lalo pulote isi abangke mesenlo pu ajat abangsi neli mathadam. Lalo don atum pini alam arjan abangke chetong sina apor kaprek dome thakme, kardom, kurung.